Le jaune du soir se teintait de nuances de gris lorsqu'Emma ouvrit la porte d'entrée de la vieille maison familiale. Le plancher de bois craqua doucement sous ses chaussures lorsqu'elle entra. La maison sentait légèrement le café et la pluie, une odeur qu'elle connaissait depuis toujours. Son père, Roch, était assis près de la fenêtre, lisant un vieux journal. Ses cheveux avaient grisonné sur les pointes et ses lunettes glissaient sur l'arête de son nez. Lorsqu'il la vit, un doux sourire se dessina sur son visage. « Tu es rentré tôt ?» demanda-t-il. « Oui », répondit Emma en accrochant son sac à la chaise. « L'université a fermé plus tôt à cause de la pluie. » Il hocha la tête en pliant le journal. « Eh bien, j'ai fait de la soupe. Tu devrais manger avant qu'elle ne refroidisse. » Leur routine était simple. Ils vivaient tranquillement comme deux personnes essayant de préserver la sérénité. Sa mère était partie des années auparavant après une longue période de disputes et de silence. Depuis, ils étaient seuls tous les deux. La maison était devenue plus silencieuse. Mais Emma avait appris à combler ce vide en préparant le dîner, en l'aidant à payer les factures, en regardant de vieux films à ses côtés sur le canapé. Elle alla à la cuisine. La soupe fumait encore. Elle la versa, posa les assiettes sur la petite table à manger et l'appela. Il la rejoignit d'un pas lent, son sourire fatigué. Ils mangèrent en silence, le bruit de la pluie dehors remplissant les pauses entre les cuillères. « Tu as trop étudié » dit-il. « Tu as besoin de te reposer. »« Ça va » répondit Emma. « C'est juste la semaine des examens. J'aurai bientôt fini. » Il la regarda attentivement et dans ses yeux, elle vit quelque chose de plus profond que de l'inquiétude, un mélange de fierté et de tristesse. Elle ne le comprenait pas vraiment, mais elle le ressentait. Son père n'était pas seulement fier d'elle, il était seul lui aussi. Après le dîner, Emma fit la vaisselle pendant que Roch allait au salon. Lorsqu'elle eut fini, elle le rejoignit. Il avait déjà allumé la télévision et passé un de leurs films en noir et blanc préférés. C'était l'histoire de deux amants séparés par le destin, un de ces vieux classiques qui imposait le silence. Emma s'assit à côté de lui sur le canapé, il lui tendit une couverture et ils regardèrent en silence. Dehors, le tonnerre grondait au loin. À l'intérieur, seule la douce lueur de la télévision éclairait leur visage. À la moitié du film, Roch dit « Tu me rappelles parfois ta mère. » Emma le regarda. « Vraiment ?» Il sourit faiblement. « Oui, ta façon de parler. La façon dont tu tiens la maison, elle faisait ça aussi. » Emma ne savait pas quoi répondre. Elle avait des souvenirs de sa mère, des souvenirs brefs, flous, des rires dans la cuisine, une berceuse, une porte qui claque. Après la séparation, sa mère, Jade, avait déménagé dans une autre ville. Elle appelait parfois, mais seulement pour des choses insignifiantes. Du travail, rien de profond. « Tu la regrettes ?» demanda soudain Emma. Roch marqua une pause. « Tous les jours » dit-il doucement. « Mais on vit avec. » Elle hocha la tête, fixant la télévision, même si elle ne la regardait pas vraiment. Le silence entre eux était pesant. Il y avait de l'amour, mais c'était celui qui blesse, celui qui érige des murs autour du cœur. La pluie redoubla de force. Roch se laissa tomber en arrière sur le canapé et soupira. « Tu devrais bientôt aller te coucher, dit-il. »« J'ai, » murmura-t-elle. Mais elle ne bougea pas. Elle resta près de lui, la tête posée légèrement sur son épaule. Cela ne lui paraissait pas étrange. Ils avaient toujours été proches. Il l'avait élevée seule et au fil du temps leur lien s'était renforcé, tacite mais fort. Ils restèrent ainsi un moment. Le film se termina. La pièce s'assombrit, hormis le scintillement des éclairs à travers la fenêtre. Roch ne bougea pas. Sa respiration était calme et régulière. Emma pouvait entendre son cœur battre lorsqu'elle se pencha. « Papa » dit-elle doucement. « Merci pour tout. » Il tourna légèrement la tête. « Pourquoi ? » Pour être resté, pour ne pas être parti comme elle. Sa main se posa doucement sur son épaule. « Et tu n'as pas besoin de me remercier pour ça. » Emma leva les yeux. Leurs regards se croisèrent dans un échange silencieux, chargé d'émotions qui dura bien trop longtemps. Ce n'était pas faux. C'était juste imprégné de tout ce qu'il n'avait jamais dit.
La tristesse, l'amour. Les années passées à essayer d'aller bien. Et puis le son se fit entendre. La porte s'ouvrit au bout du couloir. Ils se retournèrent tous les deux. Des pas résonnèrent. Puis une voix familière, un léger tremblement emplit l'air. Rock? Emma? Le cœur d'Emma fit un bond. Elle n'avait pas entendu cette voix depuis des mois. Sa mère se tenait dans l'embrasure de la porte, les cheveux humides de pluie. Elle avait l'air d'avoir vu un fantôme. Son regard glissa de Rock à Emma, de leur proximité sur le canapé au verre à moitié vide sur la table. « Qu'est-ce que tu fais là » demanda Rock en se levant brusquement. Son ton n'était pas en colère, juste choqué. Jade ouvrit la bouche, mais aucun mot ne sortit d'abord. Elle regarda autour d'elle. Tout était exactement comme elle l'avait laissé des années auparavant. Les rideaux qu'elle avait choisis, le cadre photo sur l'étagère, le parfum de ses bougies préférées flottaient encore légèrement dans l'air. « Je suis venue les rapporter », finit-elle par dire en brandissant les clés. Et elles étaient encore avec moi. Emma se leva à son tour d'une voix faible. « Maman, tu aurais pu appeler ?» « Je ne pensais pas qu'il y aurait quelqu'un à la maison, » dit Jade, les yeux rivés sur elle. « Je ne m'attendais pas à ça. » Le silence devint lourd. La pluie dehors résonnait plus fort maintenant, frappant les fenêtres. Rock se frotta le front. « Tu n'aurais pas dû venir sans prévenir. » Jade le regarda, les yeux brillants. « Je n'avais pas prévu d'entrer, mais j'ai vu la lumière et puis je... » Là elle s'arrêta, la voix brisée. « Emma, avance. »« Maman, s'il te plaît, ce n'est pas... » Mais Jade leva la main pour l'arrêter. Son visage n'était pas en colère. Il était blessé, perplexe. Elle regarda de nouveau Rock, les yeux emplis de quelque chose qu'Emma ne pouvait nommer. « Je ne suis pas venue ici pour me battre, » murmura Jade. « J'avais juste besoin de revoir cet endroit pour faire la paix. » Rock semblait fatigué. « Tu aurais pu dire ça il y a des années. »« Je sais, » dit Jade. « J'avais peur. » Tous les trois restèrent là, la pièce lourde de vieux souvenirs. L'horloge tic-tac discret dans le coin. La pluie s'adoucit. Finalement, Jade se tourna vers Emma. « Tu as tellement grandi, » dit-elle d'une voix tremblante. « Tu me ressemblais à ton âge. » Emma ne sut pas si elle devait sourire ou pleurer. « Tu m'as manqué, toi aussi. » Pendant un instant, le calme revint. Mais sous ce calme apparent, la tension persistait. Des années de silence, de culpabilité et de distance planaient silencieusement entre elles. Elle prit une lente inspiration. « Je vais y aller, » dit-elle. Mais avant qu'elle ne puisse bouger, un éclair zébra le ciel, suivi d'un grondement de tonnerre. L'électricité vacilla et la pièce fut plongée dans une semi-obscurité. Rock se dirigea vers l'interrupteur, tentant de le réparer, mais le courant était coupé. La pluie reprit de plus belle, plus forte encore. Jade restait immobile près de la porte, son visage éclairé seulement par la faible lueur de la fenêtre. Dans cette lumière, Emma vit clairement ses parents. Deux personnes qui s'étaient autrefois profondément aimées, désormais séparées par des mondes, toujours liées par le fil invisible de ce qui fut autrefois. « Maman, » dit-elle doucement, « peut-être devrais-tu attendre que la pluie cesse ?» Jade hésita. Son regard de nouveau sur Rock. Il la regarda silencieusement, impénétrable. Pendant une brève seconde, ce fut comme si le temps avait reculé, tous les trois réunis à nouveau sous le même toit. C'était comme avant. « D'accord », chuchota finalement Jade. « Je reste jusqu'à ce que ça se calme. » Emma hocha la tête et alla lui chercher une serviette. Rock se rassit avec le même regard fatigué. La télévision diffusait toujours un faible bruit de fond. Quand Emma revint, Jade était toujours au même endroit, son regard perdu, pensif, empli d'émotions trop complexes pour être nommées. L'atmosphère était pesante, comme si un seul mot de travers pouvait la briser. Dehors, la pluie continuait de tomber. À l'intérieur, une famille brisée depuis des années se tenait à nouveau dans la même pièce, sans savoir quoi dire. Et c'est là que tout commença discrètement à changer. La nuit où le silence devint le début d'une vérité qui attendait d'être révélée. Dehors, la tempête redoublait de violence, le vent poussant contre les vieilles fenêtres comme s'il cherchait à entrer dans la maison.
À l'intérieur, l'atmosphère était lourde, chargée de mots que personne ne savait comment prononcer. Emma se tenait près de la cuisine, sur le seuil, les mains tremblantes. Sa mère, Jade, était assise au bord du canapé, tenant toujours la serviette qu'Emma lui avait donnée. La pluie avait trempé son manteau et de petites gouttes s'accrochaient encore à ses cheveux. Son père, Rock, se tenait près de la fenêtre, fixant le ciel sombre. Il leur tournait le dos. Personne ne parlait. Seul le bruit de la pluie emplissait le silence. Finalement, Jade le rompit. « Je ne voulais pas entrer comme ça, dit-elle doucement d'une voix fragile. Je voulais juste rendre les clés. Je ne m'attendais pas à voir. » Elle s'arrêta avant de terminer sa phrase. Rock se tourna, les yeux fatigués mais calmes. « Tu n'as rien fait de mal. Tu as toujours été la bienvenue ici, dit-il. Jade esquissa un sourire triste. Vraiment? Ça fait longtemps que ce n'est plus le cas. Emma sentit sa gorge se serrer. Elle voulait dire quelque chose. N'importe quoi. Mais l'espace entre ses parents était lourd d'années qu'elle ne comprenait pas. Des années de douleur, d'amour et de choix qui avaient tout changé. Maman, dit-elle finalement, pourquoi es-tu vraiment revenue? Jade regarda sa fille, les yeux brillants dans la pénombre. Parce que je ne pouvais plus rester loin de toi, avoua-t-elle. J'ai essayé de tourner la page, de recommencer à zéro, mais quelque chose me ramène toujours ici, dans cette maison, vers vous deux. Rock soupira en passant la main dans ses cheveux. Jade, ça fait 7 ans. Nous avons appris à vivre sans toi, sans toute cette douleur. Peut-être que oui, dit-elle doucement. Mais moi non. Emma sentit la tension monter. Alors, elle parla rapidement. S'il te plaît, ne vous disputez pas. Jade la regarda. On ne se dispute pas, ma chérie, on se souvient juste. Elle sourit faiblement mais ses yeux étaient remplis de regret. Son reflet à peine visible dans la fenêtre. Tu es partie parce que tu as dit que tu ne pouvais plus supporter cette vie. Ce n'est pas quelque chose que je peux oublier. Je suis partie parce que je ne pouvais plus me gérer moi-même, dit Jade. Je me noyais, Rock. Je pensais que partir me permettrait de respirer à nouveau. Ces mots le touchèrent profondément. Il ne répondit pas. Emma s'approcha de sa mère. Tu aurais pu m'appeler plus souvent. J'avais besoin de toi. Les larmes montèrent aux yeux de Jade. Je sais, ma chérie, et je suis désolée. Je me disais que je te protégeais de mes problèmes, mais j'avais juste peur. Le silence retomba dans la pièce. Le tonnerre gronda dehors comme un avertissement. Emma les regarda tour à tour, ceux qu'elle aimait plus que tout. Pourtant, ils étaient devenus des étrangers les uns pour les autres. Elle voulait les comprendre, les réparer, faire revivre ce qui avait été perdu. Rock finit par se diriger vers le petit meuble près du mur. Un cadre photo. Il était vieux, une photo de 3 quand Emma était enfant, souriant dans un parc, le soleil sur leur visage. Il le tendit à Jade. « Te souviens-tu de ce jour ?» demanda-t-il doucement. Jade sourit faiblement à travers ses larmes. « Tu lui as acheté ce ballon rouge. » Elle a pleuré quand il s'est envolé. Rock hocha la tête. « Tu lui as dit de ne pas pleurer. Tu as dit que certaines choses sont faites pour disparaître. » Elle baissa les yeux. « J'aurais aimé écouter mes propres paroles. » Emma se tenait entre eux, le cœur lourd. Ne pouvons-nous pas arrêter de parler du passé? Ça fait mal. Mais Jade secoua la tête. Parfois, pour guérir, il faut regarder en arrière. Rock s'assit sur le canapé. Sa voix s'adoucit. Peut-être, mais à quoi bon? Le passé est révolu. Le vent dehors faisait trembler les fenêtres. Le courant vacilla de nouveau et les lumières s'éteignirent complètement. Cette fois, l'obscurité les enveloppa. Rock alla chercher une bougie dans le tiroir de la cuisine. La lumière vacillante emplit la pièce. Des ombres dansèrent sur leurs visages. 3 vies liées par l'amour, la perte et le silence. Jade observa la pièce familière. « C'est toujours pareil, dit-elle doucement. Même les rideaux que j'ai choisis sont toujours là. » Rock esquissa un petit sourire fatigué. Je ne voyais pas l'intérêt de les changer.
Elle rit doucement, mais le son était teinté de tristesse. Tu n'as jamais été doué pour lâcher prise. Et toi, répondit-il. Il posa la bougie sur la table. Peut-être qu'aucun de nous ne l'est. Ils se regardèrent alors, vraiment. Des années de malentendus, de culpabilité et de solitude remplissaient l'espace entre eux. Mais pour la première fois, c'était comme si cela se brisait, non pas de colère, mais de prise de conscience. Jade expira. Quand je vous ai vus tous les deux tout à l'heure, assis ensemble comme ça, j'ai pensé avoir perdu quelque chose dont j'ignorais même l'existence. Emma fronça les sourcils. Perdu quoi? Ma place, murmura Jade. Ma famille. Les yeux de Rock s'adoucirent. Tu ne l'as jamais perdu. Tu t'en es juste éloigné. La voix de Jade se brisa. Je sais et je le regrette chaque jour. La lumière de la bougie vacilla tandis qu'une autre vague de pluie frappait les fenêtres. Emma pouvait lire sur leur visage la force tranquille de son père et la culpabilité maternelle. Elle les voyait non pas comme des parents, mais comme deux âmes brisées en quête de paix. Je ne voulais pas créer de malaise, dit soudain Emma. Quand tu es arrivée tout à l'heure, ce n'était pas ce que tu imaginais. Jade se tourna rapidement vers elle. Je sais, dit-elle doucement. Je n'aurais rien dû supposer. Ça m'a surprise. Vous aviez l'air si proche. Rock acquiesça. On n'avait pas le choix. Ça fait longtemps que c'est juste nous. Je vois ça, murmura Jade. Vous tenez l'un à l'autre. C'est bien. Sa voix se brisa de nouveau et elle essuya ses yeux. Moi aussi, je faisais ça. Je prenais soin de vous deux. Rock la regarda. Tu peux encore le faire si tu veux. Elle se figea. Les mots restèrent suspendus dans l'air, fragiles et inattendus. Tu veux dire ça? Demanda-t-elle d'une voix tremblante. Rock hocha la tête. Je ne sais pas encore ce que ça veut dire, mais peut-être qu'on peut essayer de se reparler. Pour Emma, pour nous. Les larmes lui montèrent aux yeux. Elle se couvrit la bouche de la main, essayant d'étouffer ses sanglots. Emma tendit la main vers le bras de sa mère. On peut commencer doucement, dit-elle doucement. Tu n'es pas obligée de disparaître à nouveau. Jade regarda sa fille puis Rock. Vous avez tellement changé tous les deux. Je ne sais presque plus comment trouver ma place. Tu n'as pas besoin de t'intégrer, dit Rock. Sois juste là. Les mots étaient simples, mais ils étaient chargés d'une signification profonde. Pour la première fois depuis longtemps, Jade sourit. Un vrai sourire, petit mais vrai. La pluie commença à se calmer dehors. Le tonnerre s'estompa. La flamme de la bougie brûlait d'un éclat constant. Ils restèrent assis ensemble un moment sans parler, écoutant simplement le doux bruit de la pluie. Le silence était différent maintenant. Ni lourd, ni empreint de regret, mais paisible. Au bout d'un moment, Emma se leva et alla à la cuisine. Elle prépara du thé pour tous les trois. À son retour, elle trouva ses parents assis côte à côte sur le canapé, parlant à voix basse. Leurs paroles étaient douces, presque timides, mais il y avait de l'espoir là, comme deux personnes qui réapprenaient à se parler. Emma posa les tasses et s'assit devant eux. Sa mère lui sourit. « Tu es devenue une si forte jeune femme, dit-elle. Je suis fière de toi. » Emma lui rendit son sourire. « Grâce à vous deux. » Rock regarda sa fille puis Jade et hocha légèrement la tête. « Peut-être que c'était le destin, dit-il doucement. Peut-être que ce soir était la nuit dont nous avions besoin. » Jade le regarda, les yeux brillants. Peut-être. La pluie avait enfin cessé dehors. L'air de la maison semblait plus léger, plus facile à respirer. Mais même si la paix revenait lentement, Emma savait que quelque chose avait changé en elle. Voir ses parents ainsi, cet être fragile qui essayait, lui fit réaliser à quel point l'amour était complexe. Il ne s'agissait pas d'être parfait ou intact. Il s'agissait de rester même quand ça faisait mal. Ce soir-là, avant de se coucher, Emma resta un instant sur le seuil de sa porte et les regarda. Sa mère appuyait sa tête contre l'épaule de son père, leurs mains presque pas tout à fait entrelacées, et elle sourit. L'orage était passé, mais son écho résonnait encore faiblement dans son esprit.
Un rappel que parfois même les nuits les plus sombres peuvent mener à la plus douce des aubes. Les premières lueurs de l'aube filtrèrent à travers les fins rideaux, baignant les murs d'une douce teinte dorée. L'orage était passé, laissant derrière des rues calmes et l'odeur de terre humide. Emma se réveilla tôt, la tête encore lourde de tout ce qui s'était passé la nuit précédente. Pendant quelques secondes, elle oublia tout. L'orage, la tension, le retour inattendu de sa mère, mais tout revint comme une rafale de vent froid. Elle sortit du lit, alla à la fenêtre et regarda dehors. Le ciel était pâle, les nuages se dissipant lentement. Les oiseaux avaient déjà commencé à chanter comme si de rien n'était, comme si rien n'avait été brisé. Mais à l'intérieur, quelque chose avait changé à jamais. Emma entra dans le couloir, ses pieds nus glacés sur le sol. La maison était silencieuse, hormis le léger cliquetis des tasses provenant de la cuisine. Elle suivit le son. Et s'arrêta, surprise, en voyant sa mère Jade debout près du poêle, préparant du thé. La scène était irréelle, comme un rêve qu'elle avait fait autrefois et oublié. « Bonjour », dit doucement Emma. Jade se tourna avec un sourire fatigué mais doux. « Bonjour, ma chérie. Je t'ai réveillée ? » ?»« Non, je n'ai pas beaucoup dormi de toute façon. »« Moi non plus, » admit Jade. « Ton père est encore au salon. Il a dû s'endormir là-bas. » Emma hocha la tête en s'approchant. « Tu as fait du thé. »« Je me souviens comme vous l'aimez toutes les deux, » dit Jade en lui tendant une tasse. « Une cuillère de sucre, n'est-ce pas ?» Emma sourit légèrement. « Tu t'en souviens toujours. »« Je n'ai jamais oublié, » répondit Jade doucement. Elles burent en silence.